Job bintidos, Elifas. E ora ei Elifas, e temanita, a kontestá bisando, Un hende yen di vigor por ta útil pa Dios? Òf un hende sabí por ta útil pa su mes? Ki probecho esei lo duna e Todopoderoso ku bo ta hustu, òf ki ganashi ku bo ta hasi bo kamindanan perfekto? Ta pa motibu di bo temor p'e ku e ta reprendé bo, ku e ta ehutá huisio kontri bo? No ta asina ku bo maldat ta grandi i bo inikidatnan ta sin fin? Pasobra sin motibu bo a eksigí garantia for di bo rumannan i a kita hende su paña laga nan sunú. Esun ku ta kansá bo no a duna awa pa bebe, i esun ku tin hamber, bo a ninga pan. Ma tera ta pertenesé na e hòmber poderoso, i e hòmber onorabel ta biba riba dje. Bo a manda biudanan bai man bashí, i forsa di e wérfanonan a wòrdu kibrá. P'esei tin trampanan tur rònt di bo, i spantu repentino ta terorisá bo, òf skuridat, asina ku bo no por mira. i un abundansia di awa ta tapa bo. Dios no ta den e altura di shelu? Wak tambe e streanan leu aya, kon haltu nan ta. I bo ta puntra, Kiko Dios sa? E por husga dor di skuridat profundo? Nubianan diki ta tap'é, asina ku e no por mira, i e ta kana riba e sírkulo di shelu. Bo kier sigui e kaminda antiguo ku hòmbernan malbado a kana riba, kendenan a wòrdu ranká kitá afó promé ku nan tempu, kendenan fundeshi a wòrdu labá hibá dor di un riu? Nan a bisa Dios, Bai for di nos! I kiko e Todopoderoso por hasi nan? Sinembargo, el a yena nan kasnan ku kosnan bon. Ma konseho di e malbado ta leu for di mi. E hustunan ta mira esei i ta keda kontentu, i e inosente ta hasi bofon di nan, bisando, Di bèrdat, nos atversarionan ta kòrtá kitá afó, i kandela a kaba ku nan abundansia. Entregá bo awor i keda na pas kuné. Dor di esei, bondat lo bin pa bo. Pa fabor, aseptá instrukshon for di su boka i warda su palabranan den bo kurason. Si bo bolbe serka e Todopoderoso, lo bo wòrdu edifiká. Si bo hala inhustisia leu for di bo tènt i pone bo oro den e stòf, i e oro di Ofir meimei di e piedranan di e roinan, e ora ei e Todopoderoso lo ta bo oro. I plata presioso pa bo. Pasobra e ora ei lo bo tin delisia den e Todopoderoso i lo hisa bo kara na Dios. Lo bo hasi orashon na dje i e lo skucha bo, i lo bo kumpli ku bo promesanan. Tambe lo bo deklará algu i esei lo wòrdu stablesé pa bo, i lus lo bria riba bo kamindanan. Ora bo ta abatí, lo bo papia ku konfiansa, i e persona humilde e lo salba. E lo libra esun ku no ta inosente, i e lo wòrdu librá pa medio di e limpiesa di bo mannan.